Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб передачалда, хӀурматиял телевизор балагьулел, нижеца гьаб нухалъ нужее бицина, кин Кумто-Калининский районалда гӀумру гьабун ругел нилъер районалъул гӀадамазе гьенир хъулухъ гьабизе тараз хӀалтӀи гьабулеб бугебали. Баянаб жо буго, ракьчияр букӀаниги, гьенир гъутабазда гӀумру гьабулел ва гьезие хъулухъ гьабизе тарал гӀадамал нилъер районалъул гӀадамал рукӀин. ТӀоцере ниж щвана Хунзахъ росдал гӀадамаз гӀумру гьабун бугеб Самилахъ гъутаналде. Гьеб росулъ гӀумру гьабун буго 1300-ялдасаги цӀикӀкӀун чияс. Араб гӀасруялъул 20-абилел соназ гьеб росдада цӀар букӀана Гъулгъутан. Гьанже жаниб советги, колхозги, школаги, библиотекаги, клубги, врачебный амбулаторияги, ясли-ахги ва гьел гурел цогидалги гӀуцӀабиги ругеб кӀудияб росдада цӀар буго, цебего дица абухъе, Самилахъ росу. Гьеб росулъе ниж щведал тӀоцере щвана дуниялалда тӀад гьарулелщинал хъулухъазул гӀадамаз бищунго хӀурмат цӀикӀкӀун гьабулеб, чара гьечӀого жиб хӀажатаб сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀиялде. Гьаб врачебная амбулатория буго, сельская врачебная амбулатория. Гьаб относиться гьабула Хунзахский ЦРБ-ялъе. Гьеб гьаниб буго население 980 человек, гьалда гьоркьоб уна ачикулел буго фельдшерский пунктги. Гьеб мехалъ обслуживать гьабула 14 чи вуго медработниказул. Из них водительги, гьеб мехалъ кӀиго санитарка, кӀиго сторож, гьеб мехалъ врач-педиатр, врач-терапевт и на полставки врач-стоматолог. А гъутаби обслуживать гьабула уже отдельно дуя йиго Асиятовна Абдулатипова, она городалда, центральный больницалда буго кабинет, и она обслуживает цогиял гъутаби. Гьединаб мугъ. Жакъа нужер амбулаториялда хацинги гьаб хӀалтӀулеб гӀуцӀиялда асли дандчӀвалел захӀмалъалай кин руги, гӀур гӀадамазе тӀоцебесеб кумек гьабизе дарай ругищ? Медперсонал жидерго машалилал цӀубар махщелги виччай ругищ? Гьеб рахъалъ кин ахӀвал-хӀал? Гьаниб махщел гьечӀо чи гьанив цохӀониги гьечӀоха, церегоялъ хӀалтӀулел чиги руго, опытный хӀалтӀухъабиги руго. ГьабсагӀат дун вуго гьанив заведующийги терапевтги, терапия участок бачун чиха. Гьанже нижер бугеб цо проблема буго педиатр. Эвги полставкалда вуго, дова городалда вуго, районалда, районный поликлиникалда. Гьаниса ритӀизе ккола унтарал лъимал дуре. А гъоркьиго йикӀарай яс йиго декретный отпускалда. Гьанже полставка буго стоматологасул. Ну, стоматолог уже лъабго моцӀ буго нахъе ун. Гьанже на полставки гьанив вачӀун чиги кколев гьечӀо. Гьеб мехалъ рураса рехир рачӀунаха, бригада врачей приезжает, квартал один раз, гъоз обслуживать гьарулаха. Гьел, а так по обращаемости узкий специалистазул консультация жоялъе ритӀула город, районалде, районный поликлиникалде на консультацию узких специалистов. Ну, гьабсагӀат проблема щиб абила? Гьанже нижее бокьун буго жо, гьабалса къватӀиб гьанже рагьта, нужеда бихьун батила, я сверун къараб бакӀ гьечӀо гьаб. Гьеб мехалъ гьаниб боцӀи хьвадула, дубехун, гьанибехун. Гьал гӀадамал жанир рачӀунеб мехалъги жоги всё-таки гъутан буго гьаб. Цо хьит бацӀцӀадго жо рачӀунеб мехалъ инфекция заносить ина гьабичӀо букӀине, цо дагьаб сверун къазе къан, дуба рагьта, цо хӀатӀал рацӀцӀунеб бакӀги гьабун, цо порядокалда бачӀине гьабизе бокьун буго гьанже. Киса кибего сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀабаздаго гӀадин, Самилахъ росдал врачебный амбулаториялдаги дандчӀвалел захӀмалъаби руго федералиял, регионалиял дараби унтаразе щунгутӀи, амбулаториялда гӀурал врачал гьечӀолъи, Унтарал дарабазда ва жидеего группа чӀезабиялда хадур Хунзахъе щвезегӀан ине кколел рукӀин. Цо-цо рагӀи кьурал хӀакимзабаз рагӀи ккунгутӀи ва гьеб гуреб цогидаб. Гьаб росдал администрациялъул бетӀерас, колхозалъул председателас. Обещать гьабунаха нижее, эб уже кӀиго сон бугоха обещать гьабун, гьаниб щвараб, нижее щвараб кумек элъул гьечӀо. Гьав председатель колхозас кӀиго сон цебе гъажан ван гьадуба, нижес туалет гьедин жо гьабизе, гьаб туалет жоги нижецаго босараб буго гьабги. Рагьталъ лъурахъа. Гьанже гьедин жоялъе пока кумек гьечӀоха, букӀин батилаха, букӀин бугин абулеб бугоха. Гьеб суалалъ мун районалъул центральный больницаялъул бетӀер врачасухъе обращаться гьавурищ, гьес щиб? Обращаться гьавуна, гъоса он в курсе всего этого. Гьале недавно вачӀун вукӀана, хотя бы в отпуску, гьаниб медосмотр рукӀана, охват флюорографии, ЭКГ, охват диспансерных больных, гьарулего гьанив вачӀун вукӀана, он в курсе. Гьанже гьанжеги абизеги абуна гъоса, гьеб жоялъул кумек жинца гьабилиланги абуна гъос. Гьеб мехалъ гьелъухъ балагьун руго. А насчёт медикаментов. Гьеб буго более цо дагьаб проблемный жо. Щайгурелъул, хӀисаб гьабураб мехалъ, дица гьаб цӀехараб мехалъ, главврачаса, я Хунзахъе рачӀун гьечӀо лекарства, ниж обслуживать гьарула Хунзахъа. Для оказания, например, гьанир руго бесплатный федеральныйги, региональныйги фондалъул дараби получалел чи инвалиды, гьанже гъодин чи ине кколев Хунзахъе щвезегӀан гьаниса. Дарай босизе, выписана. Гьанже дура доб районный поликлиника фактически по закону по месту обслуживания. Раса рахизе рахун лъезе кколел руго дура учёталда. Ну, целая проблема буго унтарав чиясе. Вот, например, бусада вегарав вахин кӀоларев чи вугунани, например, витӀулев вугунани медико-социальная экспертизалъе, на установление группы инвалидности жо витӀулев вугунани, гьаниса чи ине кколев вуго магӀарухъе. Цебе гьаниб гьабулаан. Гьанже гьанив вуго районный, гъос отказги гьабун, ритӀизе ккола унтарал магӀарухъе щвезегӀан. Гьеле гьединал проблемаби руго дагьаб. А тӀоцебесеб кумекалъе хӀажат, бокьарав чиясе ккезе гьула инсульт, инфаркт, бокьарав, нилъ киналниги страховать гьавун гьечӀелъул гьелдаса. Гъодиназе кумек гьаизе хӀажат препаратал ругищ нужер гьаниб? Для оказания первой помощи нижер гьаниб почти кинаб жо буго. Ну, гьале в течение этого года, ну, квартал один раз мы ездили в Хунзах, мы получали по нашим требованиям те медикаменты, которые необходимы для оказания первой помощи. Гьанже гъодинал дараби пока руго. Пока руго. Но с начала этого года мы этих препаратов не получили. Потому что мне, как я и звонил туда, и главврачу говорил, он говорил, что они сами эти медикаменты ещё не получили. Ну, обещал. Нижерго бугӀун гара-чӀвариялда, районалъул главврачас абунаха, гӀадамазе хӀажатаб бокьараб дару, районный больницалда бокьараб дару бугилан. Ну, стационаралда батизе бегьулаха для оказания первой помощи. Вот, гьале цо дагьаб цебе требованиеги хъван, ун рукӀана эхеде. Гьеб мехалъ гьениса министрги вачӀун вугила жинан, кодорчиги щвечӀила, гьениб дарабиги гьечӀин абунилан, гьечӀан долда старшая сестра ихе. Гьанже вачӀараб мехалъ главврачас абунаха, как он выйдет, всё нормализует. Сахлъи ккола инсанасул гӀумруялъул рагӀа-ракьан гьечӀеб бечелъи. Рарал соназул рахас халалъарагӀан, сахлъиги загӀиплъула, унтабиги цӀикӀкӀуна, гӀузрабиги гӀемерлъула. Гьединаб лахӀзаталда ккедал унтарасул кӀудияб хьул букӀуна тохтурасул кумекалде, гьезул махщалил бажариялде, хӀеренаб бербалагьиялде. Тохтурасухъе унтаралги заманалда рачӀунел гьечӀони, гьезие гьаризе дарабиги заманалда щолел гьечӀони, кинаб сахлъиялъулги, кумекалъулги, бербалагьиялъулги ха гьаниб бицине бегьулеб. Баркала буго Самилахъ росулъ хӀалтӀулел ругел сахлъи цӀуниялъул хъахӀал макказе, ругел захӀмалъабазухъ балагьичӀого, жидедаса бачӀараб кумек росуцоязе гьабизе хӀадурун рукӀиналъухъ. Прививка гьаялда сверухъ гӀадамазда кьогӀмегьенра хабар букӀун тӀибитӀун прививка гьайзе тилайила, эб гьайзе кколайила, эл гриппалде ратананиги, цогидал унтаданде ратананиги, эб гьабурахъалъ, нилъер Россиялда гурун эб батӀияб гьоларила. Нужер ан гьеб рахъалъ гьадинан чӀар чи вугев? Гьедин чӀарав чи гьанив цохӀониги рахӀизеги рахӀичӀо, чӀолчиги гьечӀо. Мы все прививки делаем вовремя. Отказов у нас нет. Отказ букӀунаха по показаниям. Там по показаниям буго чи, конечно, унтун вугони, температура тавричи. Хасго лъималха, лъималха. Один чи вугонани отложить гьабулаха, сюда нормально лъугьинаан лъимер. Гьедин чи, гьадин отказ буго чи гьечӀо. Асли нужер гьани унтай цӀикӀкӀара туберкулез, давлениялъул чагӀи ратил гьунищ? Давление буго гьани гӀемер. Гьебмехалъ ракӀалъул унти бугел руго, хронический бронхитазул руго. Ну, цере рукӀинчӀо гъол унтай гьанчи загьирлъиялъе дур пикруялда гӀилла щидай? Хоб, цебеги рукӀана гъол, гьанже выявить гьарулелха вовремя, рентгенаги бахун, гьебмехалъ дуре больницалда региз ритӀун, обследовать гьарумахалъ выявляемость больше. А так вот цереги рукӀана гъол унтаби, унтаби гьечӀо рукӀинчӀо. Гьанже цо хӀисаб гьарумахалъ гьаниб къватӀире беде сквознякалда хӀалтӀулев чи жаниб бакӀал гьечӀелъул. Цо цӀорораб махаги, хина махалъги, ну, обострение букӀинарищха гъодинал унтабазул. Вовремя язвенникал ратани, гастритал ратаниги, цо рекъараб жо кваначӀого букӀа, гьедин жо рукӀуна, гьедин жо гьечӀо букӀинищха. ГьабсагӀатда дур пикруялда нужер гӀадамаздехун гьабулеб хӀалтӀи цӀикӀкӀиналдищ тӀаде кӀвар кьолебги яги кагъат хъарщи гӀемерлъиялдищ? Кагъат, кагътида хвадарал жоги далъун гьечӀо. Ну, бугониги цебе 12 минут кьолеб бана цо унтарав принимать гьавизе. Гьанже 15 минут кьолеб буго. ХӀисаб гьарумахалъ, ну, нижеца гьабизе кколеб жо буго, унтарав вачӀараб махалъ гьагъав чиясул хъулухъ. Гъосул хъулухъан абулеб жоялъул магӀна, гьав вачӀарав, нилъехъе вачӀарав чи вукӀа, нилъ тӀаде арал рукӀа. Гьав чи выявитьги гьабун, гьаб врачебный амбулаториялда бажарулебщинаб жо тӀубазабизе гьаниб, гьаниб тӀубаларев чи дальше витӀизе, васа ещё дальше витӀизе, гьав чи довольный вукӀине, гъосул сахлъиги цӀунизе. Дие бокьила дур пожеланиеги рагӀизе, районалъул, цинги гьеб иш тӀаде кколел чагӀаздехун ратаниги, мунго гӀадаб дуда цадахъ хӀалтӀара, цинги дур коллегаги ратаниги, гьездехун вуссун абизе гьариз щиб кьилали, дур пожеланиеги ракӀилан рагӀизе. Дие бокьилан абизе, киналго медицинский хӀалтӀухъабазда тӀоцебесеб сахлъи. Гьеб сахлъи бугонани, кинав жо абичӀищха, кинав жо гьабизе кӀолин. Сахлъи кьезе бокьилан дие киназего медиказе. Населениялъе дица гьарилан, нижеца гьабулебщинаб жо босулзе. Гъов малъулев чи вугонанила босичи къваригӀунин авла. Нижеца гьаниб профилактически гьарулелщинал хӀалтӀаби. Гьанже, например, пригласить гьарулел махалъ нижеца рачӀуна цоял, цоял рачӀунаро, кӀицӀул лъацӀунин ккола хадур. Гъодин жоялъе администрациялъ букӀа гьеб махалъ. Гьанир гӀебедер организациялъул руководителяз букӀа, цо организованно рачӀун, профилактикаха гьабизе буго. Нижедаса бажарараб нижеца гьабизеха, гъозаса бажарараб гъоз гьабизе. Гьаб ахирияб 20-30 сон батила, пачалихъалъул кумекги щвечӀого, росабалъ культуриял учреждениял гӀемерго нахъе ккезе лъугьаралдаса. ГӀуна концертаздаги унареб, театрги бичӀчӀулареб, тӀахьалги цӀалулареб гӀел. Гьеле гьезда бичӀчӀизабизе къваригӀун буго щиб жо кколеб маданиятги адабиятгияли ва кинаб мурад гьеб цебетӀезабиялъулъ бугебалиги. Творчествоялъул цебетӀеялъул бицунаго дир рахӀат хун буго росабалъ культура цӀуниялъеги ва цебетӀезабиялъеги рекъон кколел шартӀал гьечӀолъи. ГӀемерисел культуралъул зал руго ракӀ унтаразул хӀаракаталдалъун цӀунун. Чара гьечӀого къваригӀун буго культуралъул материалияб рахъ щулалъизабизе, харжал цӀикӀкӀинаризе ва гьезул хӀалтӀи кӀвар бугеблъун лъугьинабизе. Нижер асли хӀалтӀи бусун букӀуна лъималазул тӀоритӀулел мероприятиязаби тӀумицани, чӀахӀи население жаниб бакӀаризе зал нижер бажарулел хӀал гьечӀоха. Нижедаго кӀвараб мероприятиял гьарула, или гьани кабинеталда жани, или къватӀир гьарула, например, День защиты детей, гъоркьиса садикалдаги ун, садикал тӀобитӀана. Гьелдаса цее рохьой рачун лъималгун гьезие праздник рохьо гьабуна. Или гьаниб азбаралъ гьабула мероприятие. БитӀун бицани, гьеле фойе, собрание, росдал собрание жо бугони, гьенир рачун скамейкайгун, гьенир данд гьабулаха жамагӀат. Жакъа бихьулеб буго нужер культураяб рукъ хун гуро, чӀун тун буго. Цинги гьаб суалалъ мун росдал бетӀерасда аскӀове йикӀаниги, цинги районалъул отдел культуралда йикӀананиги, яги районалъул цогидаб гьеб жавабияб ишалъул нухмалъуледа аскӀове йикӀаниги анищ? Араб батанани, гьес щиб абураб? Ана, обращениялги рукӀана, рагӀиги кьун букӀана цеве вукӀарав районалъул бетӀер СагӀид Камиловичас, рагӀи кьун букӀана цохӀо цӀуги гури, чанго нух, гӀадамазда, жамагӀаталда цебеги кьуна рагӀи. 2016 годалъ кӀванагӀан гьабилин, кӀвечӀони 2017 соналъ точно гьабилин кьун букӀана рагӀи. Гьеб рагӀи кквечӀо, клубги къачӀачӀо. Росдал бетӀерас обращаться гьавурищ дургун? Гьуна, росдал бетӀерас нижее фойе къачӀана, гьениги гьединго мокъукь бакӀ тӀун бачӀунги букӀун, гьес гьениб, нужедаго бихьилаха, къачӀан нижее потолок. Гьаб кабинеталда ремонталъ кумек гьабуна колхозлъул председателас. Дуца абунаха жодоца асли хӀалтӀи гьабулила лъималазулгун, цинги лъималазулгун батӀи-батӀияб мероприятиеби тӀоритӀулила. Цинги асли борчлъун нужер хӀалтӀулъ ккола дида чӀахӀи население. Гъозда сверухъ гьабулеб хӀалтӀи культуралъул руководитель хӀисаб, директор хӀисабалда щиб хӀалтӀи гьабулеб дуца? 9 май, 9 май бугони, къватӀир памятникалда цее гьедин ракӀарун, мероприятие гьабун, митинг жо гьабун гурони, или рокъой ун ветераназда, ветераны тыла ругоха гьанир росулъ, гьезда баркун, гъолго лъималги рачун ани гурони, чӀахӀи население бакӀаризе санагӀат гьечӀо. А так гӀадамаз цӀакъ бокьун буго, например, рачӀун авар театралъул артистал тургун. Гъозиги бокьун бугун ани жалго выступать гьаризе, потом ани население цӀикӀкӀараб бакӀ бугелъудалха, и гъоздаги ракӀалда букӀуна ани букӀара аншлаг, ани гӀадамал рачӀун рукӀар куц театралда. Действительно, ани гӀадамазе цӀакъ бокьун буго гъодинго букӀине, концертал, театрал. Гьанже рачӀуна авар театралъул артистал, гъол ГӀарада хъутаналда выступать гьола. Дица чӀвазе ккола афиша къватӀи, авар театралъул. ТӀад дицаго маркералъги хъван, ГӀарада хъутаналда бугин концерт. Афиша чӀвалаго вачӀун цо чанго чи дида аскӀой, ва къаси концертищ бугил олде ракӀун телъи. Ну, обидно. ПатӀиматил ракӀун тун буго берда бихьулаго росдал клуб хун чӀун тун унеб букӀин. Гьелда бичӀчӀулеб гьечӀо гӀадамазе хӀухьбахъиялъе, гӀолеб гӀелалъул умумузул гӀадатазулги, гӀадамазул хьвада-чӀваделъулги бицунеб маданияталъул кӀалгӀа кин чӀунтизе тезе бегьулебали. Гьелъ лъиде аскӀове унги кумек гьарунги, жиндихъаго бажарараб хӀалтӀи гьабулеб буго росдал клуб цӀуниялъе, цогӀаги гӀадамал ракӀаризе, рекӀелгъеялъе руссине бакӀ росулъ букӀинабиялъе. Амма пайда щибха, хъалалъ бугесда рекӀелъ бугесул унти лъалареблъи гьелда бичӀчӀулеб гьечӀо. ПатӀимат, дур хӀалтӀул хасаб план дуда цебе буги, гьелда руго гӀемераб дуца гьарурал мероприятиялги, цинги канлъи бихьуларесдаги бихьулеб гьеб дуе щвараб хӀурматиял грамотабиги, дуца жамагӀаталда гьабулебги хӀалтӀиги. Ну, дие бокьиланха аслияб жакъа гьаб СДК-алдаха, сельский дом культура, цинги нужер хӀалтӀи цебе гьаризе кканани, харж мухьги, цинги квераца бухъин ракьилан чияс бихъулар, гъосухъе белги кьезе ккола. Цинги гьагъаб рахъалъ, цинги харж мухь щвеялъул рахъалъги, цогид рахъалъги кинаб къайдалъ хӀалтӀи гӀуцӀунеб жо? Харж битӀун бицани букӀана цӀакъ дагьа. Гьанчи прожиточный минимумалда бащадгьун цо дагьа тӀаде борчӀанаха. Например, цо мероприятие гьаризе ккани, гьел тӀег рукӀун расходал. Гьелъухъги балагьичӀогун дирго щвараниги харжидаса, гьелъухъ балагьичӀогун дица гьеб гьабизе ракӀалде ккараб жо гьабичӀунги толаро. Но харжил рахъ цӀакъ слабый. Жакъа Самилахъ росдал клубалда хӀалтӀулев вуго лъабго хӀалтӀухъан. Цинги лъала гьел хӀалтӀухъан жидерго ракӀ бацӀцӀадго, цинги художественный руководитель ятани илъги хӀалтӀи гьолей ятилъи. Гьаб жакъа къоялда жани сунтӀа хӀалтӀилиги нух малъулеб хӀисабалда мун, кин тадбирал, мажлисал гьайзе. 9-абилеб маялде хӀадуризе субботникал байбихьулел руго, памятникал сверун бакӀ къачӀазе, белъуни белъине, бохьули бохьизе, мероприятиялъе гьелде хӀадурулел руго. Гьелъие къварунаха сурсатал, гӀарцул гуриги, цинги материал русе. Гьеб рахъалъ кумек лъица гьабулеб? Кумекалда хадув обращаться гьаруни, кумек щвечӀун хутӀиларо, нижерго кӀваралдалъун. Дур пожелание районалда ругел культуралъул хӀалтӀухъабаздехун йисон, районалъул захӀматчагӀаздехун йисон, абиз гьариз щиялъе дур пожелание. Культуралъул хӀалтӀи буго ракӀ гъеялъе, гӀадамасул ракӀ бохиялъе, гьев гьаб захӀматаб гӀумрулъул къояздаса цо даниги хӀухьбахъеси букӀине, гьев вохизе бугеб хӀалтӀи, я Аллагь, киналго гьелде регӀун хутӀаги. Цебе инсанас тӀахьаздасан гӀакълуги лъайги хӀалбихьиги босулеб букӀараб батани, гьанже ругел цӀаларал демократаз рикӀкӀунеб буго библиотекаги гьелъул хӀалтӀиги чӀамучӀаб, пайда гьечӀеб хӀалтӀи бугилан. Амма Самилахъ росдал библиотекалъул заведующий ХӀажиева ПатӀиматица рикӀкӀунеб буго, лъималазе лъикӀлъи бокьараз гьесие сайгъаталъе цо миллион гъурущ гуреб цо тӀехь кьезейин кколилан абун. ПатӀимат, дие бокьилан дуца бицанани, нужер библиотекалда Самилахъ чан тӀехь вуги, цинги кинаб къайдалъ нужер хӀалтӀи гӀуцӀароги, щиб хӀалтӀи нужеца гьаниб гьабулеб, тӀахьал цӀаличӀ гьай рачӀуни, щибдасан байбихьизе бокьилан гарачӀо. Дир фондалда буго 7000 тӀехь. ЦӀалдезе рачӀуна, школаса дица рачуна, гъозухъ куртӀуцӀул рикӀкӀине, вечерал гьун, Расул ХӀамзатовасул вукӀани, Фазу Алиевлъул гьедин вечералги гьола. Ахиралда гьор мероприятие лъималазулги цадахъ щиб мероприятие гьор? Дица ахиралда гьуна неделя детской книги садикал хьвадан хтун эхал. Каникул рукӀан школда, эл садикал хьвадун гьун. Жиб-жиб къолъ батӀи-тӀи уже цин анц Инстаграмалда лъун эл наглядностьги вукӀана, лъизе гьолеб жо вукӀана. Ани квачам вукӀун, ихшинха ани рачин. Нужер аб отапливать гьавуларищ? Хинлъун гьоларо, ани хинлъун унаро. Токалъ пеш къазун тезеги дун хӀинкъула, например, къасияхъги жо ани токалъ пеш къазун тез дун хӀинкъула. Гьес тулар эдинан. Цинги квачарада кинха нуж хӀалтӀуз хьвадулел? Ниж, например, советалда рукӀун, квачамаги аха, салажугъа рукӀун. Гьадин хинлъара, конечно, ани. Гьал баннералги цинги гьаб библиотекалъул, дов бихьулев вуго, гьаниб цӀиндасан гӀуцӀулев вугин. Це библиотекалъул мина кида вукӀара, гьаб сагӀаталъ мун цӀиядищ рахъуйну гьаниб? Це вукӀана клубалда жани, гъуб тӀаде тӀумачӀана, гӀеккулев вукӀана, пол туран улъул, гӀемерси тӀахьалги туран гьединго. Кино жо хвана, стендал жо кино жо хвана. Гьаниб тӀаде яхъун везан къоги хьан дида, кӀияб этажалда абушин жо баччули, дица дирго лъималги рукӀан кумекалъе рачун, васасда ун гъосул гьудул-гьалмагъзаги рукӀан рачун. Гьединан рахъун вукӀан, гьаниб цӀикӀкӀасан цӀи гьаскан кино жо. Гьединго баннералги, гьединго гьединищеро цӀикӀкӀасан гьаскана. Дие бокьиланха дур хӀалтӀи цебе иналъе сунца квалквал гьавулевги, заманалда харж-мухь щолищ, цинги нуж Хунзахъ районалъул библиотечный управлениялде гьоркьове унеяхалъ доздухъан кумек щолищ, гьеб бокьилан дуца бицан. Харж-мухь, цо-цо бачӀун эб моцӀрол ахиралда, цо-цо и моцӀалъ гьадин задержкаги букӀуна. Дозухъан кумек щолищ, цинги тӀахьал рачӀунищ цӀие? РачӀуна, тӀахьалги рачӀуна. Гимбатана лъедин, лъикӀ тӀалагъаз гьолни жо, тӀахьалги рачӀун жо, къваригӀа жо цӀехола, гьедин жо элъ гьола. Гьелъ вахълъан гӀайз рагӀи гьечӀо гьедин жо гьола. Семинараде цеце моцӀи-моцӀи хьвадулан рукӀар, командировочныйги рукӀан. Гьанже гьаб ахирзаманалъ гъорлъ ахӀичӀоха, командировочныйги гьечӀилан, гьединал. унарха гьениб. Цогидалги районалъул библиотекалъул заведующийзулго гӀадин, ПатӀиматилги рахӀат хвезабулеб буго, гьанжесеб гӀолеб гӀелалъе тӀахьал цӀализе бокьулеб гьечӀолъи. Кинабниги гӀалам интернет, телефоналде жанире лъугьун рукӀин. Гьелъ рикӀкӀунеб буго тӀехь цӀаларав чи, сундулахъалъ босаниги цеве тӀурав грамотный чи вукӀунилан. Гьаб сагӀаталъ лъала гӀемерисев чи интернеталсан цӀалулъ, дуца щил олеб? Жакъа тӀахьал цӀалулел гӀемер ругилищ яги гьечӀилищ, яги кинавниги чи интернетал, телефоналда жанир росиялъ гӀадамазул интерес тӀохьоде хванилищ олеб? Дица гьадин ал, дие битӀарецани гьаб заман бокьиларо. Кинав чиго телефон жанир ралагьун, общение гьечӀо кинав вукӀаниги. Це дун школде жоги игяхалъ, ниж цӀакъ гӀемер кватӀана библиотекалде. Дир эбел йикӀан библиотекалда, це дун школде жоги игяхалъ. Ниж цӀакъ гӀемер кватӀана. РикӀиде росулаан, рикӀил цӀализе, художественный литература, цоги тӀахьалги жо, дие бокьун, дица цӀакъ гӀемер тӀехь цӀалана. Ну, гьанчи ругелъиянц эл цӀалуларо, щал унгъо телефонал жан руссун вукӀуна. Дица кӀиго нуха босан рокъой рабизун ккуза тӀехьха, инсан интересный тӀехь буго. Дирго васда цӀализе, цони нух цӀаличӀев васе. Буго интересный тӀехь цӀали гьеб жо он, гьеб жо эс цӀаличӀо. Гъози бокьулечӀо цӀализе, потому что кинун телефонал жан руссун вуха. Ди битӀарецани интернет, телефон, ди бокьилар битӀарецани. Гъоб тӀехь цӀаларах, например, щи жо щиван хъвалел лъал. Дид, например, грамотностьги жоги, тӀехь цӀаларах, конечно, лъалайшха. Дид цӀакъ гӀемер тӀехь цӀалан, дид тӀахьал рокьул битӀарецани. Гьедин буго гьаб. ГьабсагӀат интернеталда росиялъ цӀалулел чагӀи гьечӀо. ГьечӀо, гьедин цӀалулел чагӀи гьечӀо, конечно. Дунго школде ун рачуна или, ани хасила лъол жо гьанжани гьума жонар. Гъоркьис хасал диц садикал слиян рачун вукӀан анихъе экскурсия гьадин гьалил он. Хаду гъол квачана, гъол цо-цолъин унтунатан. Дид ккан эх, дис тӀокӀ рачинани гъол квачарахил ун, диц рачин дунго нечоян кӀана, библиотекалде рачун унтун ругелъиян он гъосха. Элъ дис гъол анначи дунго эни ун цони жо гьолеб. Гьаб зданиялда, вообще цогида кабинеталдаги кӀуди здание гьаб кӀитӀала, ани гъоб хинлъизаялъе, паратопление лъеялъе хӀалтӀи гьолечӀищ, цинги мун обращаться иш росдал главасухъе гьеб рахъалъ? ГьечӀо, гьеб хӀалтӀи гьолечӀо ани. Ва Хунзахъ газги батилин Самилахъ хъутандаха. Буго ани газ буго. Ва гъоркь бугӀани жер газха. Ваги къотӀан гъо. Зани уплату иш гъо къотӀарал эб къотӀан, ну, ани гьечӀоха. Ани, например, советалда вукӀун кӀиго токалъ печ къазун. Ани дис тулар къазун. Дун хӀинкъулеб токалъ жо кьола къазун. Чара гьечӀого нужер хӀатӀа цебе бачинлъи щиб жо хӀажат бугел толел дуца? Квал-квал сун цолев? Ну, къойил лъиан рачӀун вугони бокье. Дис, например, олха цӀи тӀахьал рачӀун вугех, гъойги ун, цӀи тӀахьал рачӀун вугин рачӀел ун. Эдин они рачӀунаргъу. Гьедин гьел рачӀун вугони бокьилан, конечно. Кин букӀиниси бугил ккол дуд библиотекалъул, вообще-го тӀехьалъул? Библиотека, ну, гьаб занал жани лъалархо дида библиотекалъул щиб. Трудно сказать. Дур пожелание бокьилан рагӀизе. Райондехун юссун. Пожелание. ТӀахьал цӀалуледехун юссун. Не знаю даже. ТӀахьал цӀалулел чагӀи гӀемерлъизе йокьилди. РачӀин библиотека. Гъо рачӀун яхъа жо как-то желание вукӀуна. Бокьулха гъодин жун, тӀехьалъ гьудуллъи кквел азе йокьил, хотя эз эдин они кколаро эб, ну, ккунан лъикӀ вукӀинаро эшха. Интернеталъ цӀаланиги, тӀехьалъ цӀаланиги, дур пикру батӀалъи щиб? Интернеталъ цӀализ, например, лично дие бокьиларо бералги унтизун, щизха. Дие, например, кодоккун тӀехьгун. ТӀехьалъ цӀалар жо дагь рекӀелъ чӀоларищ, доб чанго нуха? ЧӀола щачӀилар, эдин чӀел, например, тӀехьалъ цӀаларо. Интернеталъ цӀаларо, дие бокьиларха. Гьедин бокьилар дие. Район цоязеха, нужерго росу цоязе гьариз абиз щиб бокьила? Пожелание. Сахлъиги гьарила, кино лъикӀ вукӀин эсул, мирного неба над головой в первую очередь. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер Самилахъ росулъ гьабураб сапарги, цоги районалъул росдал гӀадамазе, гьенир ругел тӀадчагӀаз кинаб хъулухъ гьабулеб бугебали бицунеб передача. ЦӀакъ бокьилаан ниж гьенире щведал, росдал бигавулги, колхозалъул ай СПК-ялъул председательги хӀалтӀуда ратун рукӀаралани. Гьеб мехалъ гьаб передача дагьабги бечедаб кӀвар бугеблъун лъугьинаан ва росдал гӀадамазе рорхарал ва къватӀире кьун бажаричӀел суалазе жавабалги щвелаан. Ахиралдаги бокьун буго росдал магӀишат цебетӀезабизе таваккалгун хӀалтӀулел ругел Самилахъ росдал захӀматчагӀазе сабруги, сахлъиги, гъункиги, рекӀее парахалъиги гьаризе. Гьадалъун нижер передача ахиралде щвана. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ нужее баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.